nos gaietés. Quand, saouls, nous braillons un chant, d'aucuns vont nous reprochant notre dignité partie. Laissez-nous, les jours sont courts, on n'est pas gai tous les jours dans notre partie. Vous nous appelez des fous, mais, braves gens, savez-vous que pour vous jouer ce rôle, nous crevons de faim souvent, et dîner avec du vent, ce n'est pas très drôle. La faim, la soif et le froid sont les sujets de ce roi qui s'intitule poète. Pauvre roi, qui plus d'un jour donnerait toute sa cour pour une omelette. C'est entendu, c'est certain, nous aurons quelque matin notre colonne Trajane. En attendant ce moment, nous la changerions vraiment pour un Macfarlane. L'auréole et ses rayons, sacre bleu, nous les payons en misère avec usure. Nous célébrons nos lots, quel hymne, mais nos sanglots battent la mesure. Vous qui buvez sans témoin et qui mangez pour le moins 3 fois par jour à votre heure, taisez-vous, quand par hasard nous attrapons une part de l'assiette au beurre. Ne faites pas les méchants, n'ayez pas, grâce à nos chants, des digestions moins calmes. Ventre creux et gosier sec, nous aimons vin et beefsteak autant que les palmes. Laissez-nous donc rire un peu. Aujourd'hui le ciel est bleu, notre tristesse est partie. Laissez-nous, les jours sont courts, on n'est pas gai tous les jours dans notre partie. Chanson des cloches de baptême. Orléans, Beaugency, Notre-Dame de Cléry, Vendôme, Vendôme. Quel souci, quel ennui de compter toute la nuit les heures, les heures. Philistins, épiciers, alors que vous caressiez vos femmes, en songeant au petit que vos grossiers appétits engendrent. Vous disiez, ils seront, menton rasé, ventre rond, notaire. Mais pour bien vous punir, un jour vous voyez venir au monde, des enfants non voulus qui deviennent chevelus, poètes, car toujours ils naîtront comme naissent d'un étron, des roses. Le nez violet, à Raoul Ponchon. Comparez toujours nos nez bourgeonnés à des rubis. Je condamne cette comparaison-là. Changeons-la, qui n'a qu'un cri, n'est qu'un âne. Au nez rubis, rubicon, nous piquons la couleur de sang. C'est triste. J'aime le mien quand il est violet, comme une douce améthyste. Vois ce nez rouge et camard, quel homard, qu'on parle donc avec le tendre éclair de miton, du python, habillé comme un évêque. Quand je lorgne en tapinois son minois,
il sourit comme un augure. Hein, quel bon évêque j'ai, bien logé, au mi-temps de mes figures. Pour qu'il soit bien enchanté, en santé, mes mains de lui sont voisines. Mes 10 doigts sont des valets, mon palais flambe au feu de ses cuisines. Mais il me rend bien mon Dieu, rond Dieu, il semble roi de kermesse. Et jamais mon verre plein ne se plaint, quand au fond il dit la messe. Tu me diras que le tien est chrétien, ni plus ni moins que le nôtre, et qu'un rouge cardinal, moins banal, comme évêque en vaut un autre. Moi, je te soutiens que non, non de non. C'est un cardinal peut-être, un monsieur laïque au lieu, nom de Dieu, qu'un évêque est toujours prêtre. Te voilà par le clergé, submergé, ponchon, grand niculotiste, né de rubis, 5 genoux, à genoux, devant le nez d'améthyste. Ivre mort. Si nous faisions une orgie, trognon, qu'en dis-tu? L'idée fait, n'a pas rougi, zut à la vertu. Notre amour qui vient de naître, demain sera mort peut-être, avec cette nuit d'été. Pour qu'il voie au moins l'aurore, il faut boire, et boire encore, boire à sa santé. Le vin coule, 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 coulant comme lui, sous le large flot qu'il roule, roulant notre ennui. Dans sa pourpre qui ruisselle, flambe une longue étincelle, rayon du couchant vermeil. Afin d'égorger ma peine, prends ma poitrine pour gaine, poignard de soleil. Le vin glosse une romance, dans les longs goulots, les flacons à large panse versent des sanglots. Le flot chantant diminue, la bouteille toute nue va tomber en pamoison. Et dans ce cristal splendide, comme moi sonore et vide, dort notre raison. Tiens, je bois. Passez, Miscade, toi, les doigts tremblants, ton vin fuit et fait cascade entre tes seins blancs. Comme il s'éparpille en route, au tétin rose une goutte forme un rubis rouge éclair. Flacon qu'un joyau décor, je veux mordre et mordre encore ton goulot de chair. Comme des bœufs à l'étable, sans choir nos fronts, mignonnes, entrons sous la table, nous y dormirons. Loin du fauve éclat des lampes, nous rafraîchirons nos tempes dans les flaques du parquet, et sur ta lèvre pâlie, je boirai jusqu'à la lie ton dernier hoquet. Frère, il faut vivre. À Maurice Bouchard. Oui, je pleurais hier et j'en voulais mourir. Frère, étais-je assez bête? Hein? J'aime mieux être ivre. Et tout de suite. Mieux vaut tenir que courir. Versez-moi du vieux vin, beaucoup. Frère, il faut vivre. Verse,
J'ai le gosier meurtri par les sanglots, j'ai la luette sèche et j'ai la langue rêche. Verse, verse du vin, encore, et que ces flots, au ruisseau de mon cou, chantent leurs chansons fraîches. Et fais-nous apporter des viandes, du jambon, rose comme une joue en fleurs de miss anglaise, et de roast beef saignant. Frère, le sang est bon, et déboutonnons nos gilets, tout à notre aise. Le saucisson non plus, frère, n'est pas mauvais. S'il les prend à boire, ouais, qu'on nous l'amène, nous lutterons avec la ripaille, et je vais enterrer son armée au creux de ma bedaine. Frère, veux-tu dormir sur ce bon matelas, jusqu'à l'heure où le ciel est bleu comme du soufre qui flambe? Nous ferons un long somme et t'enlace. Nous ne rêverons point, car en rêvant on souffre. Et demain, au réveil, nous serons frais et gais. Nous aurons ce beau teint fleuri que l'on révère. Nous chanterons, et quand nous serons fatigués, nous recommencerons à vider notre verre. Et nous irons ici demain, après-demain, toujours. Si quelqu'un dit que l'on se déshonore à ce jeu, nous ferons, en nous tenant la main, au nez de sa vertu ronfler un rot sonore. L'honneur, c'est de bien vivre et d'être très heureux. Ventre libre, pieds chauds, cœur vide et tête froide. Au diable les prêcheurs rigides, bras pour eux. C'est l'affaire d'un mort de se montrer si roide. Nous sommes vivants, et très vivants, morbleu. Nous trouvons le vin bon et les femmes bien faites. Et nous ne voulons pas mettre un crêpe au ciel bleu, et penser qu'il y a des lendemains aux fêtes. Quel lendemain d'ailleurs? La mort n'en a pas un. Ce n'est pas un coucher qui promet une aurore, c'est le retour d'un peu de rien au tout commun, sous un aspect nouveau, c'est de la vie encore. Mais voilà, quelle vie! Est-ce ma vie à moi? Non. Quand je serai mort, j'aurai fini ma vie. Tu ris? Tu me crois sous, n'est-ce pas? Et pourquoi? Ma phrase à la police aurait pu faire envie. Soit, mais ce la police était un incompris. On a dit un grand mot en disant qu'un quart d'heure avant sa mort, tu sais le reste, il a son prix. Il dit qu'il fait bon vivre avant que l'on ne meure. Donc, frère, encore un coup, mangeons, buvons, baisons, vivons, plein d'une faim de vivre inassouvie. Et quand la mort clora nos mâchoires, faisons du hoquet de la mort un salut à la vie. Sonnait bigorne, argot classique. Oh, les merchats, pensiers, bouchons, dévalons donc dans cette piole où nous aiguigerons auréoles et sans débruder nos pouchons. J, marpeau, J, nous remouchons, terrouillarde, et la criole qui parfume ta camoriole, oh, salivergne et bouchon. Et si te zig tient sa boule, fonce ta largue, et que la boule, sans limace, nous cambrousser. Nous ailles paierons notre proie, à ta marquise d'un baiser, à toi d'un coup d'arpion proie.
Quoi s'il y en a? Dégagez la doctrine philosophique contenue dans ce mot de Platon. Quoi s'il y en a? Sujet de dissertation latine. Faut-il t'en penser? C'est sot, et ça fait mal à la tête. De Platon je tiens un mot, qu'avec Platon je répète. Baste, quoi s'il y en a? À l'hasard de la fourchette, baste, quoi s'il y en a? Je vais fourrer mes doigts dans le pot. Autrefois chez Paul Niquet, fumait un vaste baquet sur la devanture. Pour 1 ou 2 sous, je crois, on y plongeait les 2 doigts, 2 à l'aventure. Les mets les plus différents étaient là, mêlés, errants, sans couleur, sans forme, et l'on pêchait sans fouiller, aussi bien un vieux soulier qu'une truffe énorme. Faut-il hésiter? C'est sot. Risquons nos 2 sous, Lisette. De Platon je tiens un mot, qu'avec Platon je répète. Baste, quoi s'il y en a? À l'hasard de la fourchette, baste, quoi s'il y en a? Je vais fourrer mes doigts dans le pot. Que la vie est bien cela. On pêche, on tire et voilà. Misère ou bonbons. Chacun n'a payé qu'1 sou. L'un part à jeun, l'autre sous. Ainsi va la chance. Plus affamé parfois, rien ne reste entre les doigts qu'une asperge à l'huile. Un vieux qui n'a qu'une dent au bout d'un tendon pendant tire un os fossile. Faut-il en pleurer? C'est sot. Que j'ai os ou vinaigrette, de Platon je tiens un mot, qu'avec Platon je répète. Baste, quoi s'il y en a? À l'hasard de la fourchette, baste, quoi s'il y en a? Je vais fourrer mes doigts dans le pot. Comme un autre, j'eus mon jour où je croyais à l'amour, sans fin sincère. J'ai vu depuis ce que c'est. Il dure le temps qu'on met à vider un verre. Ta maîtresse, si tu veux, sur un signe de tes yeux, à tes pieds se vautre. Vil esclave à 2 genoux, elle t'aime. Tournons-nous, elle en baise un autre. Faut-il en pleurer? C'est sot. La femme se vend, achète. De Platon je tiens un mot, qu'avec Platon je répète. Baste, quoi s'il y en a? À l'hasard de la fourchette, baste, quoi s'il y en a? Je vais fourrer mes doigts dans le pot. J'ai fait, quand j'avais 15 ans, des rêves éblouissants qui parlaient de gloire. Dans ma tête, j'avais mis que j'étais grand. Mes amis me disaient d'y croire. Aujourd'hui, j'écris ces vers. Ils vont droit ou de travers. Lequel? Peu m'importe. Ça m'amuse qu'ils soient lus. Mais à qui me promet plus, je ferme ma porte. Faut-il en pleurer? C'est sot. Que je sois ou non poète, de Platon je tiens un mot, qu'avec Platon je répète. Baste, quoi s'il y en a? À l'hasard de la fourchette, baste, quoi s'il y en a? Je vais fourrer mes doigts dans le pot. J'ai passé plusieurs hivers à lire en jargon d'hiver, plus d'un philosophe. Ils sont de noir habillés et leurs esprits sont taillés dans la même étoffe. Des mots et des mots. Nous sommes des animaux. Voilà mon système. Qu'on le prenne par un bout ou par l'autre, le grand tout est toujours le même. Faut-il t'en penser? C'est sot et ça fait mal à la tête. De Platon je tiens un mot, qu'avec Platon je répète. Baste, quoi s'il y en a? À l'hasard de la fourchette, baste, quoi s'il y en a? Je vais fourrer mes doigts dans le pot.
maudissons Bourget. Malgré le chocolat trop raffiné du Carme, j'ai fait un déjeuner très faible chez Bourget. Il n'avait pas de vin, et, plein d'un sourd vacarme, comme mon estomac, noyé d'eau, s'insurgeait. Je me suis rappelé, du profond de mon jeûne, un quatrain de Khayyam, le poète persan. Ce vieux sage a chanté le vin fumeux et jeune. Ses vers sonnaient en moi comme un clairon perçant. Ils disent vin joyeux, vin couleur d'amarante. Si les grands monts buvaient ton sang trempé de miel, ils auraient sous leur nage une tête odorante, et ces bons vieillards sous bondiraient dans le ciel. Et j'ai pensé, les monts seraient bien plus sublimes s'ils nous offraient soudain cet énorme tableau. Et j'ai maudit Bourget, pauvre faiseur de rimes, qui, me prenant pour un sommet, m'abreuvait d'eau. Fleur de boisson, à Raoul Ponchon. Ouf, j'ai soif comme si je mâchais de la laine. Allons, donne la voix dans mon gosier fourbu. Du vin, nous faut du vin. Je veux que mon haleine suffise pour saouler ceux qui n'auront pas bu. Je veux qu'en me voyant le Panthéon recule, craignant d'être écrasé par mon choc. Et je veux faire ce soir le jour après le crépuscule, grâce au soleil dont les rayons sont mes cheveux. Tiens, prenons l'omnibus, tout couvert de gens ternes, qui par mon flamboiement vont être illuminés. Le vieux cocher, prenant mes yeux pour ses lanternes, allumera sa pipe aux braises de mon nez. De l'Odéon pensif au triste Batignolles, nous irons, telle va la comète qui luit. Chez le mastroquet gras qui vend des attignoles, nous boirons du vin doux qui fait pisser la nuit. Nous pisserons, très beaux, très heureux et très dignes, nous appuyons du front au mur éclaboussé, et les batignolais verront un jour des vignes fleurir le long du mur où nous aurons pissé. Prologue fantaisiste. Mesdames et messieurs, c'est comme un fait exprès. Rien ne marche. Tantôt nous pensions être prêts. On avait répété. Chacun savait son rôle. Celui-ci très tragique et celui-là très drôle. Au son du piano plaquant de 12 accords, nous étions à 13, au milieu des décors, comme un poisson dans l'eau, comme une fleur dans l'herbe. C'était charmant, c'était parfait, c'était superbe. Tout à coup, au moment de lever le rideau, la scène nous paraît un horrible radeau, ballotté par les vents, battu par la tempête, et nous ne savons plus où donner de la tête. Notre premier comique a le toupet tout droit, de frayeur. L'amoureux, transi, resté si froid, qu'en les touchant à peine il frappe les carafes. Le père noble fait des sourcils en paraphe
il roule de gros yeux blancs et dépareillés. Bref, nous hésitons tous, stupides, effrayés, ahuris, et craignant la colique ou la crampe, devant la formidable aurore de la rampe. Ah, lorsqu'on se sent là pour la première fois, près d'affronter ses yeux braqués et sous le poids de ce silence affreux qu'il faut bien que l'on trouble, on regarde ce gouffre en tremblant, on voit double, on voudrait fuir, se taire et ne plus se montrer. On sent là comme un chat qui ne veut pas rentrer. Que faire cependant? Il faut lever la toile. Oh, comme on resterait volontiers sous ce voile. Mais le public murmure et déjà fait. Ah ah, il faut se décider. Alors un brouhaha s'élève. On crie, on court, on s'appelle, on se cherche, on embrasse un portant, on enlace une perche, on se serre la main en tombant dans des trous, on pleure dans le sang des pompiers qui sont doux. On passe son pourpoint en guise de culotte, on laisse sa perruque au fond de sa calotte, on se colle une barbe au front avec orgueil, et l'on se met du rouge avec le doigt dans l'œil. Donc, messieurs, sur vos fronts n'amassez pas de rides. Vous qui vingt ici, sous ces climats torrides, soyez bons jusqu'au bout, que si, sur quelques points, nous nous sommes trompés un peu, ne riez point. Que vos bouches, enfin, n'affectent pas des formes circonflexes devant nos sottises énormes. Et tenez, nous jouons dans un drame écossais et très féroce, avec des costumes français, et parmi les splendeurs d'un ex-palais tragique. Nous donnons un grand bal, qui doit être magique, dans un petit jardin de guinguettes, avec 10 ou 15 lampions qui servirent jadis. Nous avons une pièce en un décor de ville, qui doit représenter l'espagnol Séville, et sur lequel, comme un dos de caméléon, on voit s'enfler le don maltier du Panthéon. Baste, tout cela n'est rien. Dites-vous que Shakespeare se jouait sans décor et n'en était pas pire? Certes, nous n'avons pas l'outrecuidance, non, de comparer nos noms obscurs à ce grand nom, mais enfin, si nous verdissent ce qu'il faut dire, si nous faisons sonner les sanglots et le rire, si notre jeu traduit dans sa naïveté, ou l'âpre passion, la franche gaieté, si vous vous sentez pris au mail de la rime, c'est tout. Vous n'oserez vraiment nous faire un crime, des 1000 petits riens que verront les railleurs. C'est dans vos cœurs que sont nos décors les meilleurs. Je vous ai fait, messieurs, des aveux très honnêtes. Tenez-m'en compte. Allons, essuyez vos lorgnettes. Allumez dans vos yeux un indulgent flambeau. Tâchez, ce qui se sera laid, de le voir en beau. Songez que cette chose aura ceci pour elle, qu'elle est hardie et jeune, et quelque peu nouvelle. Donc, soyez bons. Et vous, ô roi, ô potentat, critique influent tout couvert d'attentats, ô tigre que la presse abrite dans ses jungles, n'aiguisez pas vos crocs, n'allongez pas vos ongles, et, comme de bons chats faisant un gros dos rond, sans trop vous endormir portant, faites ronron. Nos revanches. Le bourgeois digère, gavé, ses 3 repas et son bien-être, et rit de voir sur le pavé
les poètes traînaient la guêtre. Mais que vienne enfin notre jour, parmi le public idolâtre, nous sourions à notre tour quand il fait la queue au théâtre. Là, nous le menons par le nez, comme un enfant dont on s'amuse. Dans ses deux gros yeux étonnés, nous faisons pleurer notre muse. Même avant le succès, d'ailleurs, nous avons contre cette engeance, sans compter les bons mots railleurs, plus d'une arme et d'une vengeance. Nous avons le chant, la gaieté, l'esprit qui guérit bien des choses, et le grand orgueil indompté qui nous fait des apothéoses. Nous avons deux divins flambeaux, dont la gloire les tarabuste, c'est d'être jeune, d'être beau. Nous avons l'air de notre buste. Ils disent en se rengorgeant, vous n'êtes pas de ma famille, sans le sou, voyez mon argent. Top, vous n'aurez pas ma fille. Mais tes filles sont mal en chair, nous n'aimons pas les pas maigres. Et tout l'or du monde, mon cher, ne donne pas de gorge aux maigres. Près de ta fille, épouvantail, dont le nez pointu nous éborgne, nous faisons sous son éventail rougir ta femme qui nous lorgne. Garde tes filles sans appât, nous gardons notre épithalame. Non, non, nous ne les aurons pas, mon vieux, mais nous avons ta femme. Sonnet consolant. Malheur aux pauvres, c'est l'argent qui rend heureux. Les riches ont la force, et la gloire et la joie. Sur leur nez orgueilleux, c'est leur or qui rougeoie. L'or maître du soleil, même au front d'un lépreux. Ils ont tout, les bons plats, les vieux vins généreux, les bijoux, les chevaux, le luxe qui flamboie, et les belles putains aux cuirasses de soie, dont les seins provoquants ne sont nus que pour eux. Bah, les pauvres, malgré la misère sans trêve, ont aussi leurs trésors, les chansons et les rêves. Ce peu-là leur suffit pour rire quelquefois. J'en sais qui sont heureux et qui n'ont pour fortune que ces louis d'un jour nommés les fleurs des bois et cet écureuil qu'on appelle la lune. Remède féroce, ma gaieté, tu as la colique d'amour, puis le soir jusqu'au retour du jour, tu jeûnes comme un mélancolique tambour. Ma vieille, si tu veux m'en croire, ce goût ne me plaît pas beaucoup, beaucoup, et tout ce que je peux pour toi, c'est boire un coup. Nettoie avec la rouge lie des brocs, loin des larmes et des sirops, tes crocs, et lance à la mélancolie des rots. Et prends une purge, bégueule, du miel, ne tirez pas, prends du gros sel, duquel je m'en moque un peu, mais dégueule
ton fiel. Puis bois, et sans faire scandale, sans bruit, éclaire avec le vin qui luit, ta nuit, et saoule, ivre morte, ravale l'ennui. Nous allons lâcher d'un coup d'aile le sol, monter sur un flacon sans colle, ton vol va planer dans l'air qui ruisselle d'alcool. Et dans une ivresse sans borne, sans but, sur des cheveux de femme en rute, pour lutte, nous dirons tristesse morne, parasite. Le vin triste, j'ai du sable à l'amidale. Oui, oh, buvons un coup. 1, 2, 3, longtemps, beaucoup. Il faut s'arroser la dalle, du coup. J'ai le cœur en marmelade, les membres froids, l'esprit lourd. Et oh, crions comme un sourd pour étourdir ce malade d'amour. J'ai le nez blanc, l'œil qui rentre, le teint couleur de citron, le corps sec comme un mitron. Je vais tringue rouge et ventre tout rond. J'ai, pour guérir ma folie, pris un remède, 10, 20. Et puisque tout fut en vain, je veux être une outre remplie de vin. Que les vers soient mes armes, moi je serai leur fourreau. Nous tuerons l'amour bourreau, qui met dans mon vin mes larmes, pour eau. Je ne bois pas, je me pense. Au bruit du glou-glou moqueur, je fais taire ma rancœur, et j'enterre dans ma panse mon cœur. Pâle et blonde. Pâle et blonde, très pâle et très blonde, ô mon cœur, c'est ainsi que tu l'aimes. Lorsque sur toi l'ennui comme un condor vainqueur étend ses ailes blêmes, lorsque tu sens en toi monter le goût amer des voluptés passées, lorsque tu voudrais bien boire toute la mer pour noyer tes pensées, lorsqu'un désir te prend, frénétique et moqueur, de t'en aller du monde, pâle et blonde, très pâle et très blonde, ô mon cœur, tu l'aimes pâle et blonde? Pâle et blonde comme est la fille d'un vieillard, né au mois de décembre, aussi pâle qu'un clair de lune en un brouillard, aussi blonde que l'ambre. Pâle et blonde, et le son tour d'elle neigé, plus blanc que de la laine, ses cheveux d'argent fin, clairs, mousseux et légers, que dissipe une haleine. Pâle et blonde, très pâle et très blonde, elle est là, qui sanglote à ta porte. Laisse-la donc entrer chez toi. Va, laisse-la. Laisse qu'elle t'emporte. C'est elle, la bonne Halle. Allons, tends-lui ton cou. Ouvre ta bouche entière et mets la bière en toi. Tu mets du même coup ton ennui dans la bière.
Mon verre est vidé. Dans un verre de bohème, creux comme un ravin, j'ai versé du vin que j'aime. J'ai versé du vin. Mon estomac peu sévère s'en est inondé. J'avais du vin plein mon verre. Mon verre est vidé. Le vin fumeux de la gloire tenta mon cerveau, et je voulus aussi boire de ce vin nouveau. Ce vieux tonneau qu'on révère, je l'ai débondé. En songe, il remplit mon verre. Mon verre est vidé. L'amour est une piquette qui mord le palais. Or, je m'en suis mis en quête du beau jour palais. Et feuillant la prime vert, dans ce vin fraudé, j'ai bu l'amour à plein verre. Mon verre est vidé. Loin des champs et des vacarmes, dans un coin bien clos, j'ai fait du vin de mes larmes et de mes sanglots. Mis en croix sur un calvaire de fiel transudé, j'ai bu sans pâlir un verre. Mon verre est vidé. Après tant de boissons vaines, que boire à présent? Reste le sang de mes veines. C'est du mauvais sang. N'importe, je persévère. De mon cœur ridé, le sang pleure dans mon verre. Mon verre est vidé. Polichinelle. De leurs dômes parfumés, les promenades couvertes, près de l'odéon fermé, montrent leurs feuilles ouvertes. Je vais sous leur parasol m'asseoir sur les chaises blanches, aux premières de Guignol qui montent en plein vent ses planches. C'est Colombine, Harlequin, Pierrot et Polichinelle, Cassandre, vieux mannequin, la comédie éternelle. Racleur de grinçants accords, un violoniste maigre semble railler les décors, que fait frémir sa note aigre. Colombine en ses atours aime selon qu'elle y pense, Harlequin qui fait des tours, Pierrot qui garnit sa panse. Pour le mal rendant le bien, Cassandre toujours pardonne. Cassandre n'y gagne rien, sinon les coups qu'on lui donne. Polichinelle à la fin, nasillant dans sa pratique, vient annoncer d'un air fin qu'on va fermer la boutique. Il trouve que c'en est trop de Colombine fantasque, de l'enfariné Pierrot et d'Harlequin sous son masque. Il trouve que l'acte est long, et vite, vite, il le coupe pour que l'on s'en aille manger la soupe. Dans notre esprit habité par des illusions brèves, ainsi la réalité vient terminer tous nos rêves. On faisait un doux roman sur l'antique rue Tournelle, quand arrive au beau moment le quick de Polichinelle. Quick, il faut te déranger, dit la panse inassouvie. Quick, rêver est un danger quand on doit gagner sa vie. Quick, travaille, va, viens, cours. Le reste n'est que mensonge, et les instants sont trop courts pour les dépenser en songe. Ô viâbre qui nous tord, comme un grain dans une roue, vie aux yeux creux, aux pieds torts, aux doigts crochus pleins de boue. Polichinelle moqueur, ventre amour, chose infernale, qui vient nous percer le cœur de ta pratique banale. Pour ton vulgaire souci, pour tes stupides services, comme on te haïrait si tu n'avais pas tant de vices.
bout de spleen. Sur notre ridicule sphère, tous les instants sont dépensés à des regrets ou des pensées, somme toute, mauvaise affaire. Et voilà pourquoi nous allons, comme l'on fait un mauvais rêve. Pourquoi la vie étant si brève, les jours semblent souvent trop longs. Épitaphe pour n'importe qui, se jura-t-il sur son coulon, quand de ce monde voule de partir. François Villon. On ne sait pourquoi cet homme prit naissance, et pourquoi mourut-il, on ne l'a pas connu. Il vint nu dans ce monde, et, pour comble de chance, partit comme il était venu. La gaieté, le chagrin, l'espérance, la crainte, ensemble, tour à tour, ont fait battre son cœur. Ses lèvres n'ignoraient le rire ni la plainte. Son œil fut sincère et moqueur. Il mangeait, il buvait, il dormait, puis, morose, commençait encore dormir, boire et manger. Et chaque jour, c'était toujours la même chose pour changer. Il fit le bien, il vit que c'était des chimères. Il fit le mal le laissa sans remords. Il avait des amis, amitié éphémère, des ennemis, mais ils sont morts. Il aima, son amour d'une autre fut suivi, et de plusieurs. Surtout le dégoût vint s'asseoir, et cet homme a passé comme passe la vie. Entrez, sortez, et puis bonsoir. Mon petit toutou. Puc, bouchon, bouchasson, buchigné, d'homme bûchet. Il me plaît d'évoquer ce soir dans un poème le temps où votre maître au 6e perchait, le temps où nous avons vécu notre bohème. Nous avons passé là, mon petit buchinier, d'octobre à février, 5 mois durs comme roche. Pour moi surtout, pour moi poète de grenier, qui n'entendait sonner que du vent dans ma poche. Vous étiez heureux, tout blanc au nez noir. Vous avez toujours eu bon jet tes penses pleines. Plus souvent qu'à mon tour, je déjeunais d'espoir. Mais je vous achetais 3 sous de madeleine. Vous étiez tout petit, étant enfantelet. Et, pour que vous m'eussiez pas trop froid dans les rues, je vous portais, mignon, au creux de mon gilet. Vous faites parfois des choses incongrues. Vous étiez tout frisé, tout soyeux et tout blanc, un peu café au lait derrière chaque oreille. Vous aviez, aux cheveux aux brises s'envolant, un air ébouriffé de fille qui s'éveille. Vous n'étiez pas gourmand, sinon d'un plat nouveau. Et si je me souviens que vous fûtes malade,
pour avoir trop goûté de la tête de veau. Aussi, pourquoi manger de la viande en salade? Très brave, vous traitiez comme des épiciers les dogues les plus gros, les plus fauves cerbères. Vous boitiez du derrière à gauche et vous pissiez tout droit la tête en bas le long des réverbères. Vous étiez curieux comme une femme, mais quand vous croyez endormi, je rimais quelques phrases. Si je vous regardais, je vous trouvais braquant, vos petits yeux malins pareils à deux topazes. Vous aimiez voir, savoir. Vous n'étiez pas un chien, mais un petit quelqu'un, pas comme tous les autres. On comprenait que vous étiez parisien, au courant de Paris, et presque l'un des nôtres. Vous aviez ce qu'il faut pour vieillir avec nous, mais je rêvais pour vous plus douce destinée. Mes parents vous berçant le soir sur leurs genoux, leur jardin, leur grand lit, leur large cheminée. Oh, province, pays des gens trop bien nourris. Je me disais, Dombuche y vivra comme un prince, et je vous emportais là-bas, loin de Paris. Et vous en êtes mort d'avoir vu la province. Car vous n'étiez pas fait pour ces tranquillités. Il vous fallait Paris et ses bruits et ses fièvres. Vous êtes mort du mal des enfants trop gâtés, qui sous trop de baisers sentent pâlir leurs lèvres. Vous dormez maintenant dans un coin du jardin, aux pieds d'un rosier vert qui vous couvre de roses. Et je n'ai pas reçu vos adieux, quand soudain, sur vos grands yeux ouverts, la mort mit ses mains closes. Votre regard humain dans l'ombre me cherchait. Mais voici mon petit ami dans un poème. Buc, Buchon, Buchasson, Buchinier, Dombuchet, compagnon avec qui j'ai vécu ma bohème. Je me souviens de vous, et je n'oublierai pas votre esprit, votre cœur, votre mine blanchette. C'est pourquoi j'ai sauvé tous vos noms du trépas. Buc, Buchon, Buchasson, Buchinier, Dombuchette. Sonnait ivre. Pourtant, quand on est las de se crever les yeux, de se creuser le front, de se fouiller le ventre, sans trouver de raison à rien, lorsque l'on rentre, fourbu d'avoir plané dans le vide des cieux, il faut bien oublier les désirs anxieux, les espoirs avortés, et dormir dans son antre, comme une bête, ou boire à plus soif comme un chantre, sans penser, saoulons-nous, buveurs silencieux. Oh, les d'opium, l'abrutissante extase, bitter, crâne à brûler, vermouth, clair topaz, absinthe, lait troublé d'émeraude, versé, versé, ne cherchons plus les effets ni les causes, les gueules du couchon dans nos cœurs terrassés, vomissent de l'absinthe entre leurs lèvres roses. Cimetière intime. J'ai déjà vu plus d'une année, belle fille aux fraîches couleurs, mourir vieille, jaune, fanée, et perdre son chapeau de fleurs
Adieu, adieu, rose qui tombe. Adieu, adieu, beau mois de mai. Mon cœur est le pays des tombes, où mon bonheur est enfermé. Espoir, illusion vermeille, vœu de gloire, pensée d'amour, ainsi qu'un jeune essaim d'abeilles s'envolèrent au point du jour. Mais, comme ils montaient vers la nuit, un tourbillon les emporta, et le vent, la laine aiguë, brutalement les souffleta. Tombés, tombés, et sur la terre, je les ramassai, étouffant, les mis dans mon cimetière, couchés dans des cercueils d'enfants. Et tous les soirs, lorsque vient l'heure, où loin du monde je suis seul, j'ouvre chaque bière et je pleure en déployant chaque linceul. Quand j'ai fini, d'une main lente, je clôt mon cœur, morne cité, cimetière, cité dolente, où pas un air ressuscité. J'ai déjà vu plus d'une année, belle fille aux fraîches couleurs, mourir vieille, jaune, fanée, et perdre son chapeau de fleurs. Adieu, adieu, rose qui tombe. Adieu, adieu, beau mois de mai. Mon cœur est le pays des tombes, où mon bonheur est enfermé. Sonnait morne. Il pleut, et le vent vient du nord. Tout coule, le firmament crève. Un bon temps pour noyer son rêve dans l'océan noir de la mort. Noyons-le, c'est un chien qui mord. Houp, lourd de pierre et corde brève, et nous aurons enfin la trêve. Le sommeil sans vœu ni remords. Mais on est lâche, on se décide à retarder le suicide. On lit, on baille, on fait des vers, on écoute en buvant des litres, la pluie avec ses ongles verts, battre la charge sur les vitres. À Maurice Bouchard, alors âgé de 15 ans. Mon cœur porte plus d'une entaille. Très peu vieux, j'ai beaucoup vécu. La vie, après rouge bataille, m'étreint, mais ne m'a pas vaincu. Or toi, tu connais moins les hommes, étant le plus jeune parmi tous les poètes que nous sommes. Maurice Bouchard, mon ami. Tu sais, frère, combien je t'aime. C'est pourquoi je veux m'épargner, en t'avertissant le baptême de l'expérience à gagner. Dans l'humaine et noire atmosphère, je te dirai comment, par où tu dois entrer afin de faire jusqu'à l'horizon bleu ton trou. Le monde est composé de lâches et de faibles. Toi qui te sens hardi, fait pour les grandes tâches, le cerveau plein, les reins puissants. Ne leur laisse pas voir ton torse avant d'être bien aguerri. Leur masse écraserait ta force, leur clameur couvrirait ton cri.
être ainsi qu'un grain dans un crible, perdu, petit, ratatiné, que le lion fauve et terrible ait l'air d'un ruminant mort-né. Comme leur race n'est pas tendre, ils riront autour de toi. Bien, il le faut. Pour se faire entendre, être grotesque est un moyen. Vois, ils s'assemblent, soit fantasques, barbouillés, grimaçants, moqueurs. Sur ta figure colle un masque, mais un faux nez montre un faux cœur. N'embauche pas une trompette des cuivres à l'éclatant reflet. Ce qu'on entend dans la tempête, par-dessus tout, c'est un sifflet. Fille du glaive, prends une batte, bat quelqu'un, et si le battu s'indigne et t'appelle acrobate, réponds-y tout sur le tutu. Chante des chansons ridicules, prêche l'absurde à plein gosier, dit, en voyant des renoncules, qu'elle pousse sur un rosier. Dis que la nuit est la fumée de ta pipe, que le jasmin est une fleur moins parfumée qu'un gueux se torchant dans sa main. Dis qu'il est des têtes sans nuque, des vers sans rime, et qu'un enfant peut être fait par un eunuque, car nul décret ne le défend. Dis que le poète est une huître, la perle étant le philistin. Dis que ton père était Bélitre, que ta grand-mère était Catin. Braille, blague, monte d'ici, sois blanc, noir, jaune, rouge, bleu. Fais-leur prendre enfin tes vessies pour des lanternes, sacrebleu. Alors, quand le grand rire bête aura bien secoué leurs flancs, gonflé leur col, rougi leur tête et fait rouler leurs gros yeux blancs, quand leurs bouches seront des antres, et quand, le derrière au talon, ils feront craquer sur leur ventre, épanouis leurs pantalons. Alors, dressant ta haute taille, combat sans merci, sans repos, frappe de stock, frappe de taille, et fais des haillons de leur peau. Et s'ils te demandent des grâces, frappe toujours, n'en donne point, et crève leur bedaine grasse, à coups de pied, à coups de poing. Et grandis, grandis comme un songe, leur regard épouvanté, que leur œil dans ton œil plonge, comme dans un puits de clarté. Que tes cheveux soient une queue de comète, et royalement ouvre au vent ta bannière bleue, découpée en plein firmament. Monte plus haut comme un grand aigle, plus haut toujours comme un condor. Monte sans frein, sans loi, sans règle, et perds-toi dans le couchant d'or. Et vogue enfin à pleine voile, loin du monde, loin d'océan, que tes larmes soient des étoiles, et tes sueurs des océans. Mais là-haut dans le libre espace, sur ton corps glorieux et beau, si tu vois qu'il reste une trace de la bataille ou du tréteau, sur ton front si tu vois encore de la boue et du sang vermeil, débarbouille-toi dans l'aurore et sèche-toi dans le soleil. Ballade Villon, roi des poètes en guenilles, ô gueux, maître François Villon, buveur de vin, coureur de filles, sonneur de joyeux carillons, grand mélancolique en paillon, tes vers sur ta tête honnie font flamber le sacré rayon, escroc, truand, marlot, génie. Tu fus le père des bonderies dont tu remplis le corbillon, et pour de telles peccadilles, tu faillis, quittant le sillon, au gibet comme échantillon, pendre, figure acornie, dont la pluie eût fait un bouillon. Escroc, truand, marlou, génie. Laisse les chercheurs de vétilles
t'es piqué de leur aiguillon. Sur leur sermon, tu dégobilles. À main de Margot la Suillon, tu sues, même à son cotillon. Allumer l'étoile bénie qui fait resplendir ton rayon. Escroc, truand, marlou, génie. Prince, arbore ton pavillon, et tant pis pour qui te renie. Roi des poètes sans billon. Escroc, truand, marlou, génie. Ballade Ponchon. Vous pouvez être un grand savant, aussi grand qu'on se l'imagine, d'avoir noirci fort et souvent votre papier de plombagine, mettre votre esprit en gésine pour vous bourrer le cabochon. Vous ne serez qu'une aubergine si vous n'avez pas vu Ponchon. Allez où vous pousse le vent, en France, en Amérique, en Chine. Allez du Ponant au Levant, du nord au sud, ployant les chines. Voyez le salon, la cuisine. Vous ne serez qu'un cornichon, cornichon comme à l'origine, si vous n'avez pas vu Ponchon. De Ponchon, je suis le fervent. Ponchon est grand comme une usine. Ponchon est le seul vrai vivant. Et j'attraperai une angine, criant comme une mélusine, pour que, du palais au bouchon, chacun pût dire à sa voisine, si vous n'avez pas vu Ponchon. Prince, homme ou femme, ou androgyne, vous ne valez pas un torchon, et n'aurez jamais bonne mine, si vous n'avez pas vu Ponchon. Adrien Juvigny. Il préparait alors sa licence lettres. Oh, candidat, trop peur du verbe grec, fumiste, quel problème êtes-vous? Quel profond alchimiste, en vous décomposant, pourra répondre au point? Interrogation qui dans ma tête point. Quel abîme êtes-vous de noire indifférence? Je sais, pour mon malheur, quelle optatiférence, que le discours latin puissant le moisit, et que vous en mangez. Or, je suis cramoisi quand je vois que depuis 3 mois jamais vous n'eûtes le courage de leur ravir quelques minutes pour venir de mon air me prendre la moitié et respirer la fleur de ma jeune amitié. J'ai besoin de vous voir, mon cher, car je vous aime. Je voudrais vous montrer un peu ce que je sème, quel arbre ou quel légume est né dans mon jardin. Mais vous lisez Pierrot de Sévigny, Jardin et compilation d'expressions triées dans l'ignoble latin moderne expatrié. Vous vivez d'une vie absurde, consumant au jour à des discours ou quelques consultements, à coups de quichera battant la poésie. Ah, quelle servitude, et que la Boétie a mal fait de ne point la mettre en son traité. Voyons, mon cher ami, sauriez-vous arrêter, sempiternellement dans cette obscure ornière? La semaine qui vient est-elle la dernière? Quand aurez-vous fini? Quand peut-on vous avoir? Quand donc laisserez-vous cette crasse au lavoir? Quand nous reviendrez-nous nettoyés de l'antique,
revêtu d'un manteau de pourpre romantique, portant l'étoile au front ainsi qu'Ithuriel. Chanteur, rêveur et fou, c'est-à-dire réel. Oh, venez ce jour-là, près de la cheminée, la causerie est longue et jamais terminée. Nous causerons devant quelques verres avalés, de ceci, de cela, de tout, de rien. Fallait. Adrien Juvigny, 4 ans après, mort le 3 septembre 1873. Ô pauvre Juvigny, pauvre être solitaire, le plus grand de tous ceux que j'ai connus sur terre. Je retrouve aujourd'hui ces vers gais et railleurs, écrits voilà 4 ans. J'en ai fait de meilleurs. Mais ceux-ci me sont chers plus qu'un parfait poème, parce que tu m'as dit autrefois, je les aime, parce qu'ils t'ont fait rire, éternel malheureux, parce que ton grand front s'est incliné sur eux. Ah, je ne savais pas alors à quel poète j'écrivais. Les trésors enfouis dans ta tête, ta science profonde à faire peur aux vieux, les astres inconnus qui roulaient dans tes yeux. L'éclair de ta pensée illuminant un monde était un océan ignoré de ma sonde. Je te prenais pour un de nous, tout simplement. Mais depuis, ton soleil emplit mon firmament, et je vis sur ton front flamboyer le génie. Hélas, tu nous quittas, ton œuvre non finie. Accablé sous le poids trop lourd de ton cerveau, tu mourus, emportant tout un secret nouveau. Qui sait les horizons aux lueurs immortelles, où t'aurais enlevé l'essor de tes 2 ailes? Car tu connaissais tout, ayant tout embrassé, et pour toi l'avenir s'éclairait du passé. Tu t'étais abreuvé chez les auteurs antiques, sages et fous, païens et chrétiens, et mystiques, et chez ceux de la France et ceux de l'étranger. Et tout cela chez toi venait se mélanger, ainsi que des torrents tombant dans quelle caverne, dans le lac insondable où bout l'esprit moderne. Oh, la modernité, pour prendre un de tes mots, comme tu la savais, avec ses biens, ses mots, à plein poumon saignant comme tu l'as humé, tu l'aimais ton Paris, charogne parfumée, pleine tout à la fois d'essence et de verre. Pourriture aux odeurs subtiles, au ton vert, où poussent les poissons mêlés avec les roses, où rôde le troupeau ténébreux des névroses. Musique où l'on entend sangloter des grelots, et éteint inabulé le hoquet des sanglots. Gai carnaval hanté de visions farouches. Alcôve où les baisers qui se collent aux bouches, voraces, font des trous comme le vitriol. Absinthe à l'opium, délicieux alcool, dont tu bus en gourmand la plus atroce lie, et dont tu te grises jusqu'à la folie. De ce lac infernal, de ce gouffre rongeur, tu sortis à le temps, pâle, ainsi qu'un plongeur. Mais tes 2 mains étaient toutes pleines de perles. Ô flots, écartez-vous. Va-t'en, mer qui déferle. Laisse donc aborder chez nous ce conquérant. Mais les flots sont jaloux et la mer te reprend. Et dans la mort sans fond, avant d'être sorti, tes perles avec toi retombent englouties. Nous avons entrevu ces trésors. Tu fus grand, à nous entendre ainsi t'admirer en pleurant. Les gens qui ne t'ont pas connu peuvent sourire. Tu fus grand. Nous serons 2 ou 3 pour le dire. Non, tu n'as rien laissé pour attester ton nom. Mais si tu ne l'as pas frappé, ce tympanon qu'on appelle la gloire et qui sonne si vide,
c'est que tu fus trop grand pour t'en sentir avide. Sans parents, sans amis presque, car toujours seul, tu t'enfermais en toi comme dans un linceul. Ton cœur, fleur merveilleuse à la tige élancée, sécha dans le désert brûlant de la pensée. Et, sans essayer rien, trop sûr de ton pouvoir, dégoûté des désirs avant de les avoir, tu mourrais. On eût dit un Dieu lassé des choses, portant dans son esprit les effets et les causes, les ayant vus en songe assez pour en jouir, n'ayant qu'à dire un mot pour faire épanouir tous les germes obscurs de la matière immense, n'ayant qu'à le vouloir pour que le temps commence, et qui meurt, dédaigneux d'agir et satisfait d'avoir rêvé le monde entier sans l'avoir fait. À Frédéric le maître. Salut maître, salut géant, salut génie. Tu ne me connais pas, mais nous te connaissons. Nous venons saluer ta gloire non finie, toi qui ne mourras pas, nous autres qui naissons. Nous venons saluer l'art même en ta personne, nous venons couronner l'artiste surhumain et dire, dans des vers où ton grand nom résonne, nos souvenirs d'hier aux vivants de demain. On saura quelle était l'ampleur de ton domaine, que les passions dégueu comme des rois, tous les cris, tous les vœux de la pauvre âme humaine ont chanté tour à tour et pleuré par ta voix. Triste ou gai, formidable ou bon, tendre ou farouche, que de fois tu nous fis plier les deux genoux et voir comme en rêvant, suspendus à ta bouche, les mondes inconnus que tu créais pour nous. Là-bas, que l'ombre langoureuse s'approche de nous à pas lents. Ah, voici venir l'amoureuse. Tu mets ta main dans ses doigts blancs, tu mêles ton âme à son âme. Elle rit et pleure et se pâme et se sent brûler à la flamme que font les soleils de tes yeux. Et l'aigle avec la tourterelle chante la chanson éternelle et nous emporte d'un coup d'aile, ivre d'amour au fond des cieux. Puis, tout à coup, rugit le drame qui, lion fauve, par les bois, traîne la passion qui brame, ainsi qu'une bêche aux abois. Alors, entrant dans sa tanière, les bras nus comme un beluet, tu prends le monstre à la crinière, tu te roules sur lui, vainqueur. Et, serrant la bête domptée, comme Hercule faisait dompter, devant la foule épouvantée, tu brises ses reins sur ton cœur. Mais il faut que tu te reposes, et des soupirs et des sanglots. Vas-tu donc effeuiller des roses, ou bien secouer des grelots? Non, ton rire, énorme et fantasque, se tord au ride de ton masque, et l'on dirait une bourrasque, qui lutte avec des flots grondants. Fille du sourire fin et mièvre, c'est l'ironie et c'est la fièvre, qui met dans le coin de ta lèvre le pli des sarcasmes stridents. Et comment pourrais-tu ne pas être ironique? Ainsi qu'un carrefour, ton esprit communique, aux ruelles sans nombre, aux passages obscurs, d'où l'on voit déboucher, grouillant entre les murs, ceux-ci pieds nus, ceux-là faisant sonner leurs bottes, brandissant des poignards, agitant des marottes, criant, riant, priant et se tordant les mains, le troupeau des vertus et des vices humains. Vous représentez-vous tout ce que fut cet homme et ce qu'il a vécu d'existence, en somme? Être Napoléon, Othello, Buridon, Kéan, Méphistophélès, Don César de Bazan, et passer, oubliant ce qu'on était naguère, de paillasse à Vautrin,
de revivre là à Macaire, prendre tout, sentir tout, avoir autant de voix qu'il est d'astres au ciel et de feuilles au bois, s'incarner tous les jours, prendre sans effigie, comme les anciens dieux dans les mythologies. C'est dire que tout l'homme habite ce front-là et n'avoir qu'un seul cœur pour porter tout cela. Ah, le monde qui vit au théâtre et s'amuse ne sait pas ce que coûte un baiser de la muse, quelle amertume il laisse et quel déchirement dans les grands cœurs blessés qu'elle a pris par amant. Non, vous ne savez pas qu'à son front de monarque, sous la couronne d'or, l'épine a fait sa marque, et que son grand manteau de pourpre éblouissant est rouge d'avoir bu le plus pur de son sang. Non, vous ne savez pas qu'il faut souffrir sans trêve pour donner une forme, une vie à son rêve, que la fleur de l'idée a pour sève les pleurs, que les enfantements sont toujours des douleurs. Et maintenant, qui donc te jettera la pierre, disant que tu devais courber ta tête altière et vivre comme nous, pris sous un joug étroit? Oh génie, après tout, n'avais-tu pas le droit, pour apaiser ta faim, de vivre inassouvie, toi qui donnais ton cœur, de dépenser ta vie? A-t-on vu les lions ramper sur les genoux? Et les dieux sont-ils faits pour vivre comme nous? Va donc, dors ton sommeil dans un linceul de gloire, puisque te voilà mort, bien qu'on ne puisse y croire. Toi qui roulais ainsi qu'un fleuve au large flot, avec un bruit d'éclats de rire et de sanglots, tu te perds dans la mort, dans cette mer immense. Pour la première fois en toi la paix commence. Mais avec le repos ne viendra pas l'oubli. Notre regard de ta lumière est tout rempli, et l'on en gardera l'éternelle mémoire. C'est en vain que la nuit jette son ombre noire sur les derniers rayons d'un beau soleil couchant. Aux franges d'un nuage il s'arrête, accrochant, parmi les lointains bleus de l'horizon qui bouge, de grands lambeaux de pourpre et des lames d'or rouge. La nuit a beau gonfler sa robe obscure, il luit, quand l'ombre l'a voilé, nos yeux tout pleins de lui, sous le ciel ténébreux l'imagine encore. Et demain, quand naîtra la pointe de l'aurore, dans l'azur du matin qui va se déployer, c'est son dernier reflet qu'on croit voir flamboyer. Sonnet orgueilleux. De son propre malheur, l'homme est toujours complice. La vie est un combat, et parmi ses essaims, de soldats, de bandits, de traîtres, d'assassins, tant pis pour qui venu, que le sort s'accomplisse. Il faut se cuirasser, et que toute arme glisse, sur le fer qu'on se plaque à même les deux seins. Chacun doit se forger sa cuirasse, et les seins, comme ils n'ont pas d'acier, se bardent d'un silice. Moi, pour mieux tenir tête, tout coupe jarret, j'endosse le silice et la cuirasse après, et je mets au défi, mordieu, qu'on m'assassine. Ma cuirasse est de pur orgueil, et sans un trou, les crins de mon silice ont pris en moi racine. Vous qui voulez percer mon cœur, cherchez par où?
noctambule. Par les quais, les places, les rues, après minuit, avant le jour, lorsque les foules disparues dorment leur somme épais et lourd. Quand l'ombre sur le ridicule jette son manteau ténébreux, ils vaguent, les bons noctambules, sous le ciel causent entre eux. Elles ont pour cravate une loque, leurs habits sont vieux et souillés, et leurs pantalons s'y filoquent sur le rire de leurs souliers. Mais elles se moquent de la pluie qui rafraîchit leur crâne en feu, et de la bise qui s'essuie sur leur nez qu'elle peint en bleu. Et d'un pas digne et philosophe, ils se promènent bravement, mouchoir humain de mince étoffe, trempés des pleurs du firmament. Leur poche est vide sur leurs cuisses, ont beau prendre l'air par les trous, ils vont, fumant comme des Suisses, gesticulant comme des fous. Ce sont des rêveurs, des poètes, des peintres, des musiciens, des gueux, un tas de jeunes têtes sous des chapeaux très anciens. Au fond de vagues brasseries, ils ont bu tout le soir à l'œil, ou si leurs âmes sont fleuries de vert espoir, de rouge orgueil. Nous savons bien ce que nous sommes, notre avenir n'est pas suspect, et ces pauvres futurs grands hommes se parlent d'eux avec respect. L'un refondra la poésie, et du moule de son cerveau, dans le ciel de sa fantaisie, fera jaillir l'astre nouveau. L'autre pétrira la lumière sur sa toile, l'autre, le vent, son rude marteau sur la pierre, y tordra son rêve vivant. Celui-ci doit trouver la gamme des airs qu'on chantera demain. Celui-là cherche l'amalgame, d'où naîtra le bonheur humain. Tous, avec une voix certaine, escomptent l'avenir douteux. La postérité si lointaine a l'air de marcher devant eux. Et tous ces inventeurs de pôles, tous ces bâtisseurs de Babel, pensent porter sur leurs épaules, ainsi qu'Atlas, le poids d'un ciel. Hélas, les rêveurs noctambules, à qui l'on jetterait dessous, en les voyant enfler leurs bulles, on les prend pour des hommes saouls. Saouls, en effet, les pauvres diables, et plus saouls que vous ne pensez, car leurs gosiers insatiables ont bu des alcools insensés. Ils ont bu le désir qui trouble, la foi pour qui tout est quitté, l'orgueil âpre qui fait voir double, l'idéal et la liberté. Ils ont bu à pleines lèvres, bu à pleins yeux, bu à plein cœur, cet alcool qui guérit leur fièvre, l'assurance d'être vainqueurs. Ces bavards qui semblent des drôles, mâcheurs de mots, sculpteurs de bruit, ces cabotins jouant leur rôle sur les quais déserts dans la nuit. Ces loqueteux qui par la fange traînent leurs pieds las et raidis, et près des tonneaux de vidange parlent tout haut du paradis. Ces gueux qui d'espoir vain se grisent, ces fantoches, ces chiens errants, seront peut-être ce qu'ils disent, et c'est pour cela qu'ils sont grands. Qui sait, ces formes peu vêtues, qui grelottent au vent d'hiver, seront peut-être des statues, immobiles sous le ciel clair, et sur les quais et dans les rues, après minuit, avant le jour, lorsque les foules disparues dorment leur somme épais et lourd. Leur marbre blanc dans la nuit sombre dira leur gloire et votre erreur, quand ils se dresseront dans l'ombre avec un geste d'empereur.